Nad on... no ühesõnaga, hea, et sa ei pannud tähele, kui ma su selja taga tulin. Nad on kurja plaaniga siin. Okei. Okay. Sellise plaaniga. Okei. Okay. Aga sellest ei ole mulle väga kasu. Welcome to New York 47. The Milton Fitzpatrick Bank is open for business, but it seems there's some sort of investigation underway. Expect increased security. Your target, Director Athena Savalas, can be found in her top floor office, overlooking the iconic Teller Hall. Head of security, Mateo Perez, is roaming between the vault area and the Teller Hall, talking to employees. And head of accounts, Fabian Mann, can be found on the investment banker floor and the top floor of the bank, driving the internal investigation. Remember, we need to secure the data from the bank's reinforced vault, or, alternatively, acquire 3 hard drives carried by the director and her 2 lieutenants, Mann and Perez. Good luck, 47. Agent Sten. Agent Andre. Tere tulemast tagasi Hitmani maailma. Ja, väga hea moment. Just siis, kui kolmas osa on välja tulemas, / välja tulnud, igaks juhuks jätame selle variandi ka endale. Salastame 2 versiooni. Ja, läheme meie mängima Hitman 2. See on DLC level, kus juures. Okei. Aga see on okei. Okay. Hitmani seeria, meie videoseeria esimene hooaeg sisaldas siis esimesest episoodis kõiki maailma muu, kui ma õigesti mäletan, tegime ka neid elusiivseid sihtmärke. Teisest me oleme teinud ühe video, see siis on nüüd teine video. Me oleme salvestanud 2 videot. Jah. Aga üks ei läinud. Ei, oota, me üritasime salvestada. Aga see ei õnnestunud. Jah, nagu meie puhul ikka. Ja nüüd Hitman 3 tuleb, või tuli, kohe välja. Jah, 20. jaanuar oli see kuupäev. Ja... Või on. Mõtlen, mis oleks kõige mõistlikum... Läheme requires meeting või? Aga kuidas seda saaks? Meil on hästi palju kaameraid ka, see on ka kuidagi tüütu. Ja see, et sa lihtsalt ringi jooks, et see ka ei ole üldse kahtlane, ja? Ei, miks see peaks kahtlane olema? Kas ma sain neid seda äkki kuskil seal märkida? Mis juhtub kõige? Oi, never mind, ma juba läks pekki. Okei, vabandust, ma lähen ära. Dang it. Aga lähme siis siia. Teeme siis niimoodi, et me üritame selle härra meie kostüümi saada kohe varsti. Ta läheb sinna, ehk siis tuleb siia võibolla loodatavasti varsti tagasi. Nii. Kus ma... Ei, see ei ole see härras mees, keda ma taga vahetada. Soovib ka tema äkki. Kus üles hoolimata asjaolust, et me mängime seda praegu Xbox One... X-i peal, sest ta mängib väga hea välja. Seda nägu sa kolmandas osas ei näe sellepärast, et nad muutsid selle ära. Milliseks nad muutsid selle? Mingi natukene siletamaks. Okei, nooremaks, jah. Ponk! Nii. Natukene, jah. Hea tööd. Sleep tight, don't let the bed bugs bite. Nii. Saame ilma sinut hakkama. Loodetavasti. Aha, kus sa juba tead? Kus sa juba tead? Kuidas sina juba tead? Väga kahtlane. Algab hästi. No, aga lähme siis siia. Äkki nemad ei tea nii palju. Nii, koristada võib siin. Võib, väga hea. The data core should be behind that large steel door. Hitmani seeriaga mul on hästi imelik suhe, eks siis ma olen teist episoodi korra hakanud mängima. Ja see oli minu jaoks nagu nii ületamatult raske, sest et minule lihtsalt ei sobi sellise mängumehaanika. Eks siis kus sa pead nagu rahulikult võtma ja mõtlema läbi kõik käigud ette, kui sa need reaalselt hakkad tegema.
aga Hitmani mäng on siuke asi, mida mulle väga meeldib vaadata. Mis asja sa ütled? Mis kuridi, mis mõttes, heakene küll ma lähen minema. Kuidas koristada ei tohi seal või? What the fuck? Salastatud koht, no? Täiesti kohutav. Mis toimub? Miks... Miks mind diskrimineeritakse niimoodi? Kuulge, see ei alga üldse mitte hästi. Läme, võtame selle teise tüübi siis. Mõtlesin, et kuidagi hõlpsam on see värk. Aga juu, siis ma eksisin. Nii, anna see siia. Paneme siis selle voolama. Tore oli koristaja olla. Kõik need... Mingi tsik tuleb kuskilt nüüd, jah? Mis sa kahekesti vetsus olid? Nad on... Okei, okay, siin teile vaja siia. Ole seal. Miks sa kahekesti vetsus olid? Nad on... No, ehe sõnaga. Hea, et sa ei pannud tähele, kui ma su selja taga tulin. Nad on kurja plaaniga siin. Okei. Okay. Sellise plaaniga. Okei. Okay. Aga sellest ei ole mulle väga kasu. Nii et... Opa, neil on lausa siuke relv. Uhke. Valge usi või? Nii, ei, siin ma tahtsin sinu ära viia. Jeesus, kui palju jauramist. Kas me nüüd kolmandal korral õnnestub see? See korv saab ka täis. Te näid sinna mahtus kolm tükki, jah? Minu arust on kaks, ei või? Mis asi see on? Nuga on kuridi hõljupõhus. Kas see ment läks ära nüüd? Oh, any day now. Kuhu see turvavend läks? Nii, sina, tule tagasi. Ma eeldan, et sa oled sina. Tundub küll keha keele järgi, jah? Nii. Seal on üks... Ei vä? Nagu ei vä? No nüüd sa siis tuled! Oh, linn. Täiesti kohutav. Täiesti kohutav. Mine tee siis see kuivaks vähemalt seal põrandud. Aitäh. Unconscious witness. Kes see meid nägi? Sina või? Mida sa nägid? Ma ütlen sulle mitte midagi. Lähme siia teie vets või kaks juks. Ma arvan, et siin sul kõlbub olla küll selle teise tüübi kõrvalt. Koos olla kenasti. Nii. Äkki nüüd hakkab lõpuks minema. Janitorgi, see tuleb kasuks. Jää. Siin on juba nii kui nii läinud metsa see kogu see üritus, nii et... Oi, muidugi. Jah, jääme kõik ette just nendele tüüpidele, kes mind ei tunne. Mis asja sa tahad? Miks ta praegu sul järgaks jooksma? Ma ei tea. I'm getting too old, please. Okei. Me saime mingi saavutuse vähemalt. Oot, anna mulle nüüd pick up. Palju sul on neid võtmeid? Kõige vaiksemalt see värk ei möödu, nii et... Automaaliga sisse lennata ja kõik maha tappa. Põhimõtteliselt teha, mis meil siin on. Oh, kutid. Võtan selle... Vodka bottle või? Võtan selle vodka bottle. Nii, kas meil on veel midagi? Conceal item, seda ma ei taha teha. Oi. Nemad ei ole küll ülemusega rahul. Kutid, piinlik. Kas nad vaatavad telekas, kus vorsti grillitakse või? Ai, pesapall. Okay. Pesapall. Juhu, siis see oli reklaam. Okei. Kõigi lähed vahele kogu aeg, jah? Jah, täiesti. Ma ei saa. Ma ei või. Ma lihtsalt ei või. Ka neile see ei meeldi? Neile ka ei meeldi, jah. Aga kui ma panen selle sinna, siis me saame teha asju. You wanna have a look? Sure. You wanna have a look? Ja ta ei kuulnud loomulikult mitte. Ei, muidugi mitte. Tal on tegemine. Nii. Et ei tuleks keegi siia saa trügima. Kuniks ma asju teen. Anna see ja. Kas sa neid ei pea kogu ära panema või? Ma ei viitsi. Okei. Okei. Turvamees tuli sealt välja. Teda ma pole kordagi näinud siin. Juhu siis ta käis kontrollimas asju. Need olid need, kes avastasid siis mind, ma eeldan. Nii, vähemalt seda seksiooni ma mäletan hästi.
või siis teevõtmega. Kas okay. Hitman 3-s on juba välja ka, kui palju neid maailmad seal alguses kaasa tuleb? Sama palju 6. Okei. Okay. Iga kord 6. Nii, me panime kloroformi siia venti ja nüüd me laseme seda siia tuppa. Ja kõik on nagu, oh no. Kõigil on pidu. Mm-hmm. Kes see leidis? Kes see juba leidis? Mis asja sa ajad? Kes see siin leidis? Siin isegi ei olegi kedagi. Kõik läheb nii metsa, kui ei ole vähegi saab minna. Mulle meeldib see, et iga kord, kui Hitmani salvestame, siis põhimõtteliselt midagi läheb metsa. Jah, nii. Teeme selle siis lahti. Anna mulle seda. Anna mulle see. See, mis sa ju teed praegu, et sa enam vähem ju tead, mida sa teed on. Aga kui sa näiteks esimest korda seda mängid, sa mängid segi lihtsalt katseeksitus meetoditega või? Ei, no ma lihtsalt käin mööda levelt ringi, üritan kostüüme napsata, vaadata, kuhu ma saan minna ja kuhu mitte. Mm-hmm. Ja siis vastavalt sellele liigun edasi. Vahel satun mingite nende lugude otsa vaata, mis siin aegalt lahti rulluvad. Mm-hmm. Ja siis vahel lähen koos nendega kaasa. Oli see safe nab tuus välja. Mm-hmm. Trespes. You now have access to cool. The... Money, money. Money, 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 money. Anna mulle see server. Terve server, palun. Good work, 47. That's the evidence secured for now. Careful not to lose it. If anyone sees you with that rack, my guess is you'll draw a lot of unwanted attention to yourself. Nii, ühesõnaga, minu plaan on see, et ma jätan selle praegu siia. Aha, ok. Ja jään lootma selle peale, et me lahkume siit sellest kraasist. Ma jään lootma selle peale ühesõnaga. Nüüd on meil vaja ainult üks nainäratappa. Jah. Nii, sul on see võti. Vaata, täpselt seda võtit on meil vaja. Selle auto jaoks. Nii. Sa alles jalutad seal seega sinuga... Ei ole meil asja. Läheme siis pikemalt teed pidi, vaatame, äkki me jõuame kuskile heasse kohta ka. Sõike tunne, nagu siin pangas keegi tahaks tööd teha. See oli põhimõtteliselt turvamees praegu jälgis koristajat. Mhm. Aga nüüd üritas ebida. Okei, okay. No siis küll. Mhm. Nii. Põhimõtteliselt on meil võimalik selle tüübiga minna üles, aga vaatame, kui kaugel ma selle turvameekostüümiga jõuan. Sest see on ka variant. Siin need härrad natukene teavad mu kohta liiga palju. Rääkige oma keskis. Mine vaata, mis ta teeb seal. Taha minna. Mis teile siin pakutakse? Mingid flashbangid. Security keycard, see mul tõenäoliselt on. Anu vahet jala. Okei, okay, ta vahib kogu aeg siia. Väga hea. Mine majale. Kõtt! Aga kui ma üritan riski game... Op! Okei. Nii, ta pani ukse kinni väga hea. Lähme siit. Siit me saame selle daami kontorisse. Ja daam asjab kohe kontorise. Daami kabineti, see tõllerdab seal vahepeale. Nii, sinuga ma ei taha suhelda, sest sina tead natukene liiga hästi, kes ma olen ja mida ma teen. Kurat, teie teate ka väga hästi. Päris palju tüüpe on seal. Natuke liiga palju tüüpe, jah. No, panid wifi kinni neile. Mm-hmm. Wifi in director's office disabled. Aga kui ta tuleb tagasi, kas ta tuleb isegi seda wifi't sisse lülitama? Tema. Mis ja. Tema peaks tegema seda? No ma ei tea, äkki ta on nagu selline hands-on naine. Hands-on ülemus või? Mm-hmm. Okei. Okay. Oh, ma teen ise, et ei saa hakkama sellega. Te olete saamatud. Nüüd ta vist avastab kohe enne ja siis ja. Ma äkki ta tõesti tuleb ise. Nii, vaatame. Kui see on mingi see, et ta lihtsalt telistab IT-sse, siis lappa neid samuseid. No? Ta vist telistab IT-sse. Mm-hmm. On küll selline, et ta wifi ei tööta. Nii. Või siiski. Tule siia. Tule siia. Tule vaata, mis siin on. Mis aru, kus... Ei, sa lähed ikka ära sealt. Selge. Ja mis sa siis veel teha saad? Banaani võtta. Aprikoos. Oh, mõtleme, vaatame, kui ma lähen korra siia piiluun. Mina vaatan sinna, mis on.
mina vaata. Aga see teine tüüp läheb muidugi. No muidugi. See naine tuleb nüüd tagasi. Ma tahaks nagu tegelikult, vaata siin on misegi viiul. Aga kui sa lihtsalt need tüübid siit enne nagu ära tapad või? Oleks ju tore, eks ole. Vaatame, kui me läheme äkki kaarega sinna. Ai õige, tema ju näeb ka, kes ma olen. See tüüp näeb ka. God damn it, miks ainult üks vend ei tea, kes ma olen? See on veider vähemalt. See naine on seal. Vaatame korra, kas me jõuan. Nii, väga hea. Lähme siia, lähme peitu. Seda ma tean, et ta tuleb vähemalt siia. Aga kas ta sinna tuli üksinda või? Siia tuleb tüübiga, aga kuna me oleme juba niikuinii selle operatsiooni lootusetult vussi keeranud. Ja vussi keeranud siis selles mõttes, et sa oled iga palju kordi vahele jäänud või? Jah, et siit ei tule mingit Silent Assassinit. Siis on ilmselgelt ainuõige lahendus see, kui me läheme ja võtame mõlemad need tüübid maaselt. Mulle meeldib su lähenemisviis. Toetab vastu sein on väsinud. Seal saaks muidugi timmida seda ka, et ta kukuks sealt aknast läbi, aga... Aga kui need teised kaks tüüpi seal on, siis on raske vist seda natuke teha. Jah, nüüd vist tuleb. No nii. Tulge. Ta läheb, istub sinna tuppa maha. Kas sa kuuse lähed? Ka sinna, väga hea. Nii. Hostile area, miks küll? Ah, ka tengit. Unlock ka või? Oota, aga siis teeme tegelikult hoopis niimoodi. Kumptis tuleb? Ma loodan, et tuleb see tüüp. Aitäh. Nii, teeme siis natukenegi professionaalsam seda. Palun ära tule nüüd. See oleks küll halb. Tumpida sinna, väga hea. Hop. Nüüd sa pead vist kiiresti ära tapma. Kas just seda, aga ta näeb seda relva muidugi. Aga me saame seda fiberwirega küll teha. Nii. Oppa! Smooth! Olemas. Nii, sina oled ka sinna. Ja nüüd, kuidas sa siit välja saad, nüüd keegi pahaseks ei saa, jah? Ei, ma jooksen lihtsalt. Okei. Või noh, läheme kõigepealt kaarega, sellepärast, et see receptionist ka teab mind. Või noh, näeb läbi mu kostüümist. Nii. Üks, kaks, ops. Muidugi! Aitäh! Tule rääkima minuga, jah. Tule rääkima minuga. See on mingi suva IT-tüüplis, mida ta nüüd üritas enda mõelest? Ma ei tea. Fuck it, snap neck. Ma ei jäta tunnistajad. See on hea, et see kast vähemalt jäi siia. Kuidas teab mingi IT-tüüp mingid turvavendasid? Does not make any sense. Nii, järgmine hurdle on see, et need kaks vend on siin. Jookseme läbi. Väga hea. Nüüd on meil vaja... Auto juurde saada. Auto juurde jõuda, jah. Ja server sealt võtta. Nii. Sinul on kõik okei. Sind keegi ei vallanda täna. Ilusalt kiired. Hitman 3 pidi neid rohkem olema. Kõlab loogiliselt. Kolm korda rohkem. Kas Hitman ei VR-i versiooni kaotada? Mitte väga. Sest ma arvan, et see on selline asi, mida sa nagu korra proovid. Aha, tuus. Aga sa päriselt ei jää sellega mängida. Mängida sindlasti taha seal seda. See tundub nagu väga, väga tüütu ülesanne. Jah, server on isegi alles. Nii, kes see ikka näpib seda? Kas need tüübid on siin tee peal on, jah? Oota, ma ei tea, kas see teeb midagi, aga... Igaks juks või? Lihtsalt igaks juks. Kus teine enda? Tusi. Already wearing disguise. Väga hea. Nii, nüüd lähme küll ära. Noh, kas me näeme nüüd piidakust neist üle sõidab? Nope. Ei näe. Ei näinud, jah. Aga palju on peaaegu eduka missiooni üle? Äärmiselt eduka. Vähemalt nagu midagi on nii lootused, et metse ei läinud. Jah, me saime mingi fiiti kätte. Ühe neist. Kaks on suht halb, aga okei, I'll take it anyway. Ja loodame, et Hitman 3 ilmumine taas elustab Hitmani seeria YouTube kanalil. Näeme järgmine video, tšau. Tšau. Panid wifi kinni neil või? Wifi in director's office disabled.